menyediakan suasana macam hotel tadi yang membuatkan orang belanja lebih berhati. Maksudnya Yang ditanya tu yang datang ke hotel mestinya. apa yang menyediakan pasaran? Yang menyediakan memang dia bisnis. Dia nak menarik perhatian orang. Kalau orang itu tidak datang ke hotel, tidak melihat, dia tidak akan tertarik. Atau kalau imannya bagi dia yang penting saya makan, dia juga tidak akan tertarik. Jadi orang yang menyediakan tu, semua orang bisnis akan menyediakan apa-apa. Cuma terserah kepada kita kan. Nah, kitanya yang harus mengawalnya. Jangan kita blaming hotel pula. Okey, kita makan di hotel sampai RM100 umpamanya untuk lunch, lalu kita marah kepada hotel itu. Kamulah yang menjadi sebab saya menjadi orang yang boros nih. Sebab kamulah yang menyediakan. Hotel kata, "Ayo, right. Kenapa I yang disalahkan?" Tapi terserah kepada kita. Sebetulnya kitalah yang mengawalnya. Nabi SAW satu masa, anda sudah tahu hadis ini, Umar dan Uthman radhiyallahu anhuma mendapati ada kesan tikar yang keras pada badan Nabi sehingga memberi kesan pada kulit Nabi yang mulia itu. Lalu mereka kasihan kepada Nabi SAW. Ya Rasulullah, bagaimana kalau kami belikan anda kapet dari Belgium? Misalnya lah gitu. So Nabi kata, terima kasih lah. Bukankah hidup kita di dunia ini seperti seorang traveler? Okay, yang kita akan berjalan, kita penat, rehat sekejap, pas itu meneruskan perjalanan. Nabi tidak memerlukan. Kalau dia nak, pernah ditawari Rasul oleh Allah sendiri, oleh malaikat Jibril, bahkan oleh penduduk Makkah, pernah ditawari kalau dia ingin dunia, dia akan menjadi orang yang terkaya. Tapi dunia bukan segala-galanya. Kun abiru sabilin, jadilah kamu wahai Ibnu Abbas sebagai seorang yang berjalan ataupun sebagai musafir. Ada dalam hadis Fatih Nawawi pesan Nabi kepada Ibnu Abbas supaya jangan menjadikan dunia ini sebagai our goal dalam kehidupan ini ya, tapi dia dijadikan hanya sebagai prasarana sahaja untuk menuju ke akhirat. Jadi kalaupun tadi umpamanya Allah memberi rezeki kerana usaha kita, Allah memberi rezeki, maka kamu gunakan sebagiannya untuk kepentingan kamu di dunia, dan sebagian yang lain investkan di akhirat. Tadi ayat surah 28-77 kan konsep of balance begitu. Kita tidak dilarang untuk enjoy this world, you may enjoy it, tapi jangan sampai lupa untuk investment di akhirat. Kerana makan ni kalau kita perturutkan, berapalah yang dimakan. Kadang-kadang ada orang yang sekedar style aja, dia nak jaga status, tapi sebenarnya dia tak makan. Kan dia tengok, dia sudah bayar RM100, dia tengok makannya sikit-sikit duduk. Mungkin dia hanya sekedar nak merasa saja, ataupun supaya orang melihat, Masya Allah orang ini. Pembaziran. Dia dimakan pun tidak. Buffet, berapa sekali buffet itu harganya? Berapa jenis makanan? Bulan puasa nanti tengok 60 jenis makanan, RM100. Apa yang dia makan? Apa yang dia makan? Air pun macam-macam. Apa yang dia minum? Hanya pembaziran. Kadang-kala berlakulah pembaziran. Hanya mungkin dia style sajalah. Jadi sekali lagi, baik Allah atau Rasul tidaklah memberikan guideline secara terperinci. Itu tanyalah diri kita sendiri. Tadi nasihat, apa yang kamu makan pasti dibuang. Okay, yang rezeki kamu yang hakikatnya ialah apa yang kamu belanjakan pada jalan Allah. Namun dalam konteks membelanjakan rezeki pada jalan Allah pun jangan lupa pula kita kehidupan kita di dunia. Kita perlu tempat tinggal, perlu kendaraan, perlu pakaian, perlu makanan, perlu pendidikan, menjaga kesihatan. Itu keperluan yang asas. Sila penuhi. Bila lebih itu, buatlah investment in the bank of akhirat ya, sebelum datang kematian. Kepada salah seorang di antara kita, bila datang mati barulah orang menyesali diri dan dia hendak berinfak pada jalan Allah, tapi mungkin too late. Jadi biar kita hidup ini balance ya.